Fe all y broses recriwtio fod yn ddychryn i fusnesau bach. Mae dethol yr unigolyn iawn yn dibynnu ar ddilyn cyfres o gamau penodol. Mae'r camau hyn yn cynnig proses syml i chi y gallwch chi ei defnyddio dim ots pa fath o swydd rydych chi am ei llenwi nac ar ba lefel. Mae'r broses hefyd yn sicrhau bod eich recriwtio'n yn effeithiol ac yn deg. Gadewch i ni edrych ar bob un o'r camau hyn yn fras. Y cam cyntaf yw diffinio rôl. Rydych chi wedi penderfynu bod angen help arnoch chi ac mae'r opsiwn gorau yw cyflogi rhywun yn uniongyrchol yn eich busnes. Cyn i chi rithro i ddod o hyd i rhywun, meddyliwch yn ofalus beth ydy'r rôl, beth yw union ofynion y swydd a sut mae'n berthnasol i'r busnes a'ch cynlluniau ar gyfer y dyfodol. Ysgrifennwch ddisgrifiad swydd i'ch helpu i egluro pwrpas, tasgau a chyfrifoldebau'r swydd. Defnyddiwch y templed disgrifiad swydd i'ch helpu. A chofiwch, sôn am swydd ydyn ni nawr, nid yr unigolyn. Y cam nesaf yw adeiladu proffil o'r unigolyn delfrydol i lenwi'r rôl hon. Unwaith eto, mae templed a chanllawiau ar gael eich helpu. Bydd manylion person yn helpu chi fynd drwy'r broses dethol a chyfweld mewn ffordd systematig. Y cam nesaf yw denu ymgeiswyr. Mae angen i chi ddechrau chwilio am ymgeiswyr addas. Meddyliwch ym lle y gallwch chi hysbysebu mwyn denu amrywiaeth eang o ymgeiswyr o safon. Eich nod fydd cael yr ymateb gorau am y gost leiaf. Mae'r modiwl yma'n cynnwys nifer o awgrymiadau. Yn ogystal ag ystyried ble i hysbysebu, rhaid i chi ystyried yr hysbyseb ei hun hefyd. Mae hysbyseb swydd effeithiol yn gwerthu'r swydd a'r busnes. Mae hyn yn arbennig o bwysig i fusnesau bach a busnesau newydd, oherwydd efallai na fydd enw'r cwmni'n arbennig o gyfarwydd i bobl. Cadwch yr hysbyseb yn fyr ac i'r pwynt. A chofiwch sicrhau nad yw'n gwahaniaethu'n anheg, a'ch bod yn ysgoi iaith sy'n cyfeirio'n benodol at un rhyw neu un diwylliant. Efallai y gallech chi ystyried defnyddio ffurf gais wrth recriwtio. Mae hyn yn golygu na fydd pob ymgeisydd yn ymateb yn ei ffordd ei hun. Gallwch fod yn siŵr bod yr ymgeiswr yn darparu'r holl wybodaeth sydd ei hangen ac sy'n berthnasol i'r swydd. Mae hefyd yn ei gwneud yn haws i chi gymharu tebyg a'i debyg ac i lunio barn gychwynnol. Y cam nesaf yn y broses recriwtio fydd dethol yr ymgeisydd iawn. Yn gyntaf, rhestrwch eich meini prawf ar gyfer dethol. Mae'n syniad da creu rhestr wirio sydd wedi selio ar y sgiliau a'r profiad sy'n hanfodol neu ddymunol ar gyfer y swydd. Defnyddiwch eich rhestr wirio i asesu ba raddau y mae'r ymgeiswr yn cyfateb i'r fanyleb swydd a'r fanyleb person. Efallai'r hoffech chi ofyn am help eich ynghorwr busnes neu gydweithiwr ym myd busnes yn y broses dethol a chyfweld. Mae hyn yn helpu i sicrhau nad oes dim rhagfarn bersonol yn rhan o'r broses. Mae'n help hefyd os bydd o leiaf un o'r panel dethol wedi hyfforddi yn maes materion cydraddoldeb ac amrywiaeth. Pan fydd eich rhestr fer o bobl addas yn barod, anfonwch lythyr atyn nhw neu gwahodd am gyfweliad. Byddwch yn ofalus yn y broses gyfweld. Cofiwch roi'r un cyfle i bob ymgeisydd gyflwyno'i hun yn y ffordd orau bosib, i ddangos ei bod yn addas ar gyfer y swydd ac i holi'r sawl sy'n cyfweld. Defnyddiwch yr un drefn bob tro hefyd yn y cyfweliad. Ar ddiwedd pob cyfweliad, dywedwch wrth yr ymgeisydd beth fydd yn digwydd nesaf a pha bryd y gallen nhw ddisgwyl clywed gennych chi. Ar ôl i chi benderfynu, rhowch wybod i'r ymgeisydd llwyddiannus. Ond cofiwch hefyd roi gwybod i'r ymgeiswydd eraill nad oedden nhw'n llwyddiannus. Yn olaf, ar ôl i chi benderfynu a dethol eich ymgeisydd, mae nifer o bethau yma'n rhaid i chi eu hystyried cyn i chi eu cyflogi. Mae'r manylion llawn yn y modiwl yma. Rwy'n awgrymu eich bod chi'n mynd drwyddyn nhw'n ofalus. Os dilynwch i'r camau hyn bob tro byddwch chi'n recriwtio, bydd pethau'n symlach i chi, a byddwch chi hefyd yn gwneud yn siŵr bod eich recriwtio'n effeithiol ac yn deg.